Love set po. Walang score si Alan. Walang score si Alan. Alan shot. Sa. Ubusin daw ni Alan. Score Walang score si Alan. Nagka-score na eh. Ubusin nga daw ni Alan eh. Racing. Apo. Last ball na po si Borga. Clean up si Alan. Ayan po. 9 ball ang tinitira. Par, naka-vlog ka dyan, par. History ata to. 5 bola. Ubusin. History. Sa. Tira Gis. Last ball ang kalaban. 2. 3. Huwag mong pansinin yung huwag mong pansinin yung audience. Focus ka, par. Naka-vlog ka eh. Naka-vlog to. History yan Hoy, last ball. Ayan. Tingin kalaban, Borga, Turla. Ubos ang bola para kay Alan.